mũtalatala wa kũmũng'uthũla ovisinĩ. Minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwĩkya Kilonzo, nĩwavalũka wavika mbungenĩ nũndũ wa kwaa kwa mũndũ wa kelĩ wa kũũkwata mbau. Mũtalatala ũsu wakw'a ĩtina wa MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper, Jacqueline Kalenga, na ũla nĩ ũmwe wa amemba ma komitii ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ala minista ũsu ũkũkonanw'a namo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi kũlea kũũkwata mbau. Aineenea mbungenĩ ĩsu ya Kitui, Kalenga nĩwaweta kana kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya mavĩtyo ala Mwĩkya ũkũkonanw'a namo nĩ ma w'o, ĩndĩ alea ũkwata mbau mũtalatala ũsu nũndũ kana ta mũndũ wa kelĩ aiweta minista ũsu nĩwaĩle kũekewa, na kĩu kyatumwa ũkw'a vau kwa vau. Mũtalatala ũũ ũnathakĩtwe mbungenĩ nĩ MCA wa Kĩomo Kyethani, Anthony Musyoka. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwĩkya Kilonzo, nĩwavĩtĩasya ate mana kwosa makoti na kwelekela mũsyĩ kwake athi Kitui kya ĩtheo ĩtina wa MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper, Mwandu Jacqueline Kate Kalenga, kũlea kũkwata mbau mũtalatala wa kũmwĩkya nza Mwĩkya Kilonzo ta memba wa kelĩ. Kalenga ongamĩte mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa mwene kĩvĩla wa komitii ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ala Mwĩkya ũnũũkonany'a namo, Jeremia Mutua, kũmwenda akwate mbau mũtalatala ũsu ta memba wa kelĩ no kana mbunge ya kaunti ya Kitui yũneenanĩsye na kũkũna kula ya kwĩnũkya Mwĩkya. Kalenga nĩwaweta we ta memba wa komitii ĩsu, Mwĩkya nũvĩtĩtye kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100, ĩndĩ nĩwaĩle kũnengwa yanya ĩngĩ athũkũme na ayalyũla mĩendele yake ya ũthũkũmi. This is not war of mighty, will not be having losers, will not be having winners. In our account that this committee was investigating the CCM, Honorable Peter Mwĩkya Kilonzo, 90% were true. From the time we were interrogating him, when I looked him direct into his eyes, I saw apologetic eyes. I saw son of Kitui who wanted. Kĩĩ kĩituma mũtalatala ũsu ũkw'a vau kwa vau na kũtuma Mwĩkya anĩke koti ovisinĩ na kũendeea na kwosany'a koti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Mwĩkya eikonany'a na mavĩtyo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, kũlea kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya wosany'a wa koti, vamwe na kwĩnza ndovo ilĩ sya mwene nthĩ kĩthekanĩ kyake. Kwa ngalĩko yake, minista ũũ nĩwaweta kana mavĩtyo ala ũnũũkonany'a namo maĩ na ũito wa kũtumwa anũe koti ovisinĩ na kwĩnũka. Nĩneethukĩĩsye mashtaka monthe, na mashtaka maingĩ vau, they are more administrative than kĩndũ kya kumya mũndũ kĩvĩlanĩ. Nĩ kwĩsa kwĩtha, for example, 46 million ila syĩwetwa syumisye syathi kũĩva kĩw'ũ kya Kitwasco na Kimwasco, syalea kwĩnza borehole. Kitwasco na Kimwasco ma supply ya kĩw'ũ, borehole ĩ supply ya kĩw'ũ. So actually that is a misclassification of expenditure na vatingwa mbesa lost. Kwoou address syĩndũ ila syĩ vu imwe ũkethĩa either ĩneetiwe mũndũ na woo. Tikathũkũma andũ ma Kitui na woo, ũkesa kwĩthĩa wona kaindo wenda kwosa nyundo ũkũne ngi. Tutatumia energy mingi and eventually we might not. Nguthu ya ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩmakwata mbau kũlea kwĩnũka kwa Mwĩkya maiweta kana vai kĩtumi ona kĩmwe kĩtuma minista ũũ enũka. Unajua, sisi ni comrades, tumesoma. So ukiangalia ule motion mover, ule mtuse wetu hapa, ukiangalia ni kama, I mean, hiyo motion haikuwa yake. Mimi I drafted a motion sometimes before. Na najua kudraft motion na najua hiyo sio motion yake. Kama comrade niangalia nikaona hapana, ni vitu tu za kuambiwa allegations za gossip, gossip vile. So mimi kama mwanarika sijafurahia, nimekuja hapa kurepresent young people and women of this country. Jeremia Mutua, mwene kĩvĩla wa komitii ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ma minista ũũ, nĩwaweta kana mwambĩlĩlyonĩ wa mũtalatala ũũ amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmoonie minista ũũ ena mavĩtyo na 32 makwata mbau kwĩnũka kwake, ĩndĩ eiweta nĩmavĩndũie mesilya vala makonany'a kwĩthĩa mamelilwe nĩ ngalĩko ya silikalĩ na kũsiĩĩa minista ũũ kwĩnũka. Aheshimiwa ala manengiwe mbesa na mokĩte kũvinga motion ndikae through kana minista ndakathi, na ala silikalĩ ĩkwenda kũthũkũma namo. Wĩthĩwe Itinga nĩtwawa mĩw'anĩ, Itinga nĩtwawa Ngunĩ, na project syĩko Ngunĩ. I want to tell the governor, and I want to tell the executive, and I want to dare them. A political leader can go to the opposition. A political leader can disagree with your ideas, can disagree with your plans as a government, but the people will never go to opposition. Tumeona jinsi rushwa na corruption inafanya kazi. Ma MCA wetu na bunge letu la Kitui leo limeshikwa mahali pabaya. Manake umeona leo executive mzima imehama kutoka kule, na leo executive ilikuwa bungeni. Ni kama sasa executive ndio bunge na wabunge sasa wamekuwa executive. Manake walikuwa pale bungeni wakipiga kamsa na darubini, wakipiga vinumbi ndani ya bunge, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Lakini tunasema kwamba hayo mambo yote yamefanyika, lakini haki itasimama. Ũu ũyũka ĩtina wa wiki mbũthũ vala ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwa savalĩ wa mbee kwĩw'ĩka wandanĩ aitetea kwĩnũka kwa minista ũũ na kwathana kũsiĩĩa kwĩnũka kwa Mwĩkya, vala mbikĩa vo amemba elĩ ma kabineti yake na ala manakwatie myanya ya maovisa anene kana CEOs ũnamavutie wĩa kumana na syĩko sya ũlũsani. Na strategies syonthe, syonthe sya kũtatũa thĩna ũsu. Strategies syonthe, ndiweta syonthe nĩ sya mũthemba mwaũ, ona ĩsu ya kũneenany'a yovo, lakini ila ingĩ syonthe nĩisoviswe na syĩ tayari. Tweka ĩno ĩthĩa yĩũthũkũma kana ve andũ mosiĩa, twĩmalekeleelya ĩngĩ. Na maĩtiwa nĩ imwe ala mekwenda kwananga Kitui. Yu minista ũũ nũkũendeea na wĩa wake wa wosany'a wa koti kauntinĩ ya Kitui, na yu mũndũ wa Kitui amba kwosa koti waku ũtambĩte kwĩnũka sikũkũ akĩlĩsa mwaki. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.